Bara gaji mintak sahari? 2,5. 250, Pak? Yo. Tak kain kau, ah? Kai. Tak kain kau. Baru kan daftar, baru, ban Honda lah bocor lo. Ko yo mintak stick lah juragan, mano ko yo. Uang pendaftaran eh. Ko bedongnyo mah. Yo neko eh. Yo mintak stick yo. Oi, proyek banyak lah, anggota dak ado. Dak, kau kerja karajo. Yo. Kamu ado malamar ciek dek ka manjadi dosen lah. Jadi dosen? Yo, dosen, dosen nan rancak dosen. Dak ado. Dosen anu nyo, dosen bidang pambangunan. Baa dosen itu? Maduak kapua, manansia kasi, manjojo garabak. Oh, iyo, dosen. Iyo, itu dosen diri lai. Yo. Yo. Oh. Piti tu, piti pendaftaran. Piti langsuang lah. Yo, piti pendaftaran namonyo 2,5. Langsuang gaji bisuak kan sakali dah? Dak, gaji bisuak ambo tukar ini tu. Bara gaji mintak sahari? 2,5. 250, Pak? Yo. Tak kain kau, ah? Kai. Tak kain kau, kau tacakiak. KTP di bawah. Wah, salah nak bawa ni tu, ah. Tapi nyo. Nah, bisuak, bisuak, bisuak masuak karajo, bisuak. Bisuak? Yo, bisuak masuak karajo. Bisuak sakali ko? Bisuak sakali. Tak kain tanda tangan? Dak. Piti yo. Yo, piti, gaji partamo lu, gaji daftar. Pas. Ko gaji mandaftar ka yo? Yo. Lah karajo bisuak tu, tigo tu. Bisuak langsuang karajo, langsuang karajo. Langsuang karajo bisuak. Bahan lah ado, alat lah ado, tingga karajo sajo, urang sanang ni lah. Alatnyo apo kini, Wak? Pena? Hah? Alat simin. Oh, dak di dosen tu, yo. Aku lah dosen, yo dak muah doh. Ah, yo bialah. Yang penting gaji 200 sahari. 300 bagi ado. Ai, ko pendaftaran kan, gaji anu 200 lai. 300 gaji sahari. Yo, bialah. Ado, ado. Yo. Suang karajo, suang anggota, surang baru tu. Surang ado tu? Dak, ado ganti surang. Ah, di, di, di. Agiah tu karajo siko. Mandaftar baru lah, agiah tu piti barapo? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, 500 mah. Ayo, bisuak karajo sudah. Deh, ko sanang ati urang gaek ko. Kau dia dak jo. Hai, yo. Dicangka urang ko. Ah, ko tak ado nan bingung, tak payah ko nan santiang mah. Jadi nyo karajo ko, piti lah tagiah lah. Bialah, karajo sanang paralu no tu. Rek, sasak. Lah. Ko, aku bali minyak Honda dah, bah.